ayiloxesha eli lenhlanganiso ezinzima zamakhaya, ayiloxesha eli loxesha eli phulaphula londo, kodwa lixesha lokuba masihle sonwabe. Ezo nhlanganiso zabe ziphinde zilifumane ithuba, kodwa elithuba ayilothuba lenhlanganiso ezinzima zamakhaya. Emva kuba igodukile le ndoda, igodukile ngoba engqondweni yayo abanye abantu abafuna ukugoduka ngoba banexhala loba ndawugoduka ngantoni, ndawugoduka nantoni, ndawufika ndibe yintoni ekhaya. Xa kuqalwa izinto zabantu abanezinto abagoduka nazo, ndawugoduka nantoni mna, kungcono ndingagoduki. Kodwa yagoduka le ndoda, yagoduka ingenanto iyiphetheyo. Uthi umbhali kwathiwa makulungiswe imbadada zayo ngoba zaziphelile. Ncibiseni imbadada ngoba ihamba ngenyawo, ziphelile. Yagoduka ihamba ngenyawo injalo. Mfanele goduka noba imeko injanina, goduka. Kodwa nabasekhaya vulani indlela yoba bagoduke abangenanto ngoba likhaya labo noba bananto. Ukhona ke lo nyana wolahleko, khona lo nyana wolahleko owafuna ukuyenza nzima indlela yabagodukayo. Bakhona banjalo abafuna ukuyenza nzima indlela yabafuna ukugoduka, ngoba bafuna ukubaxelela nobabonisa uba nina anizanga nanto. Emfaneni akugodukwa nanto, kuyagodukwa. Ufuna uyenza nzima indlela yomntu ofuna ukugoduka. Lo mfo uthi tata uyakuthini ukwenza lento? Lumka mphulaphuli, thatha le position yalo tata, thatha le position yalo tata. Ubenza bafilishe besekhaya noba basebenzanga, noba bakhange bafumane imisebenzi, banikeni ithuba lokokuba bazokulala ekhaya ukuze bavivumba lekhaya. Uba banamali, lethani imali bagoduke, ngoba kufuneka sidle sonke sonwabe. Kuba abanezinto bathanda ukuyenza nzima indlela yokugoduka kwabo, bangenazinto. Yagoduka lento idanile, goduka idanile, yathi noba imeko yam ithinina, into engazokwenzeka andizofela esithubeni. Yagoduka ngoku, noba ndinanto, ndiyagoduka ngoku. Yafika uyise esithi khangelani imbadada nimnike, ngoba kuko kwabo apha babesithi abazali bethu andinamgomo walo mntana, ndiza kumlahla phi. Babesitsho abazali bethu ngoba kusekhaya apha. Sihle uthe usikhuphi mphulaphuli, sihle sonwabe. Ningakhangeli ixabiso lokudla eniza kudla ngaphezulu kunexabiso labantu enizawuhla kunye nabo, kuba ngamaxesha amaninzi siyibhuda kuloo ndawo mphulaphula. Eli xesha ayiloxesha lexabiso lokutya, kodwa lixesha lexabiso labantu ozawudla nayo ukutya. Uthe usikhuphi noba yipapa emhlophe ndigalela isuphu ngaphezulu, kodwa ixabiso lisekubeni uyidla nabani le papa.